Parèngna kopi nèka kan jelas nèka andi' kaulâ, pon. Tapè belum tentu nèka rejekkèna kaulâ nèka. Bu ma' bisa, kè. Mon langsung marè ceramah, "Assalamualaikum," du'a, langsung man-èman. Arèya pagghun ta' ènom. Rejekkèna sapa rèya? Rejekkèna nèka, Ibu, di', apa sapa? Sih, amin. Ènoma marèna pagghun. Ènom. Dhâddhi rejekkè nèka ca'èpon dhâbuna ghuru, sè tèbâ ka abâ'. Bânnè rejekkè sè èbâng-tabâng abâ'. Dhâddhi abâ' andi' aponapa abisaos, palèng ghun bisa ngaandi', tapè belum tentu tèbâ ka sè ngaandi'. Maka dâ' remma, ayo jhâ' bâng-tabâng mon urusan ngaollè rejekkè nèka. Rejekkè la èjhâmin bân Pangèran. Rejekkè ta' kèra korang. Rejekkèna kaulâ ta' kèra kala. Sè kala apana, kè? Sè kala rè nyabâna. Mon bâdâ na' poto males bhâghussa orèng seppona, bisa masenneng orèng seppona, sampè' andi' anggheppan bisa males ka jembhârânna orèng seppona, maka dhâbuna para ghuru, berarti neng bâkto jâdiyâ kèya bâdâ cèthagghâ ghâjâ maso' nyono' ka lobângnga jhârum nèko. Berarti ta' mungkin. Ta' mungkin. Ma' takar cèthagghâ ghâjâ. Èngghi, kan? Ma' takar cèthagghâ ghâjâ. Arapa? Cèthagghâ apa? Cèthagghâ embi'. Ma' entar ka cèthagghâ embi' bhender. Bhunten nongghu-nongghu, tako' bi' bâdâ orèng bângghâ, ro. Polana orèng seppona èbiayai, orèng seppona èladhinè, orèng seppona la èbhândhâi bân samacemma, kakabbhi tangghung bân samacemma. Tako' bi' andi' anggheppan maromasa bisa males bhâghussa orèng seppo. Nggak akan pernah itu. Sampai ibaratnya adalah, mon bisa males ka orèng seppo, berarti bâdâ cèthagghâ ghâjâ maso' nyono' ka lobângnga jhârum. Bâ' mungkina ghânèka. Ta' mungkin, ta' osa cèthagghâ ghâjâ. Jârèya sè ghellâ', jârèya andi' penafsiran laèn jârèya la. Engko' yakin la. Sajân sadom jâ yakin ko' la jâ. Engko' yakin, akebbi' la buru, akebbi' la buru. Ngoca'a la, ta' osa cèthagghâ ghâjâ. Ngoca' la è budiyân, kèng ta' ranyèng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa fi syahri Rabi'il Awwal nabiyyuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wulida. Qala rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya mujibas sa'ilin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wa sadatal muhtaramin, sadhâjâ para alim, para ulama, para habaib, sadhâjâ para ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat, otamaèpon ajunan sè molja Hadratal Mukarram Habib Ali Zainal Abidin, ajunan sè molja pengasuh Musalla Al-Ikhlas, Kiai Usmuni, asareng sadhâjâ jajaran pengasuh musalla sè laèn, kong-langkong sadhâjâ Majlis keluarga sè bâdâ ka'dinto sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ ca-kanca Jamiatul Hadrah, mèjâ. Insyaallah jhughân serrèng tapangghi bân dhân kaulâ, dâ' sadhâjâ ca-kanca bâdân kaulâ ngormadhi. Jhughân sè ngatorè dhân kaulâ kanca kèng èkaghuru, ajunan Al Ustadz Halim bân sadhâjâ ca-kanca sè laèn sè ta' èsebbhut asmaèpon ajunan bâng-sèbângèpon, dâ' sadhâjâ ca-kanca bâdân kaulâ ngormadhi. Para bapa', ajunan sadhâjâ, hadirin, kaum muslimin, para bapa', ajunan, hadirat, kaum muslimat, para èbhu, kong-langkong ajunan Bapak Kepala Dhisa Kalebbengan. Sè molja ajunan Bapak Maddarus, asareng sadhâjâ aparat dhisa sè laèn sè hadir è malem samangkèn, dâ' sadhâjâna bâdân kaulâ ngormadhi. Para bapa' ajunan sadhâjâ sè padâ molja. Dâlem rangka dzikra maulidi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma è sa'at samangkèn ka'dinto aropa'aghin sèttong acara bân cara kita kaangghuy manampa'aghin bahwa kita ka'dinto bhunga andi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè jelas, nalèkana kita ka'dinto bhunga andi' Ghustè Kanjeng Nabi, Semoga kalabân arebbhân mabâdâ peringatan-peringatan semacam ka'dinto. Semoga Ghustè Kanjeng Nabi jhughân bhunga andi' ommat kaulâ sareng ajunan. Ma' bisa, Kèyaè, karna atè ka'dinto kabâtèr. Tako' mè' ghun kaulâ ajunan sè bhunga andi' Ghustè Kanjeng Nabi. Tako' mè' ghun kaulâ ajunan ka'dinto bhunga dhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè atè kabâtèr, tako' Kanjeng Nabi ta' bhunga andi' ommat kaulâ bân ajunan. Lalu ponapa maksod bân tojjhuwân mabâdâ peringatan semacam ka'dinto? Ka'dinto sèttong pèra' sè èarep. Di samping abâ' ka'dinto mandhâr èangghep mènangka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, kong-langkong moghâ ghu'-lagghu' kaulâ ajunan sadhâjâ èambâ'â bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa kèyaè ma' bhuto èambâ' bân Ghustè Kanjeng Nabi? Apanapa kaulâ ajunan sadhâjâ ma' bhuto kaangghuy èako bân Ghustè Kanjeng Nabi? Karna kita ka'dinto para bapa', calon orèng sè bhâkal posang ghu'-lagghu' è ajunanèpon Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sobung pasèrana, sobung ko-kèyaè, sobung ko-ustad, sobung ko-tokang hadrah è budi panèka. Iyâ, sobung sampèyan kèya. Ka'dinto ghu'-lagghu' mon ta' èambâ' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Manabi kaulâ ajunan sadhâjâ ghu'-lagghu' ta' ètonton bân Ghustè Kanjeng Nabi, alamat kita ka'dinto bhâkal posang, bingong ngadhebbhin sèksana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' onèng sampèyan, Kèyaè, dân kaulâ onèng, bânnè-bânnè ca'an kèyaè, bânnè ca'an ustad, tapè ka'dinto kita èdhâbuwâghin posang ghu'-lagghu' sobung pasèrana, ka'dinto sesuai kalabân dhâbuna ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa kita ghu'-lagghu' akan menjadi orèng sè posang nalèkana abâ' ngadhebbhin persidangan, ngadhebbhin alam hisab, ngadhebbhin yaumil hisab. Posang kita. Makana, mon kaulâ bân sampèyan calon orèng posang, Odi' neng alam dhunnya kaulâ bân sampèyan, jhâ' wet-maghâwet. Èngghi napa enten? Bu' bâdâ sè ghâwet. Sè kemma? Lo, jhâ' ghâwet kita, Pak. Iyâ, jhâ' satèya, Pak. Obâna rowa sè ta' kellar. Èngghi napa enten? Èngghi. Sè adhâbu posang nèka bânnè kèyaè. Kèyaè ghun madâpa'. Ustad ghun madâpa'. Para ghuru ghun madâpa'. Pasèra sè adhâbu? Allah. Bân Allah ta' kèra lopot, bhunten. Pagghun ghun posang kita. Dâ'remma dhâbuna Pangèran, dâ'remma dhâbuna Allah, au kama qala. "Ittabarra'al ladzina tubi'u minal ladzina taba'u wa ra'awul 'adzab wa taqatta'at bihimul asbab." Sèra sè adhâbu? Allah. Ghi' maghâwâdhâ. Ghi' maghâwâdhâ. Orèng-orèng ka'dinto sadhâjâna para bapa', tadâ' kèyaè, tadâ' habaib. Ta' onèng mon habaib. Ta' onèng mon habaib. Arè ghi' ta' onèng. Artèna padâ ta' ètemmo. Èngghi kan kaulâ mator ta' onèng, karena habaib kan termasuk bagian dari dzurriyyah Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' onèng mon habaib, bâdâ kellas arè kan. Mon bagian absaab rèya, ta' ètemmo rèya. Ora sè nandhâr weddhu jârèya berrâ' jârèya. Berrâ' kon. Billahi berrâ'. Berrâ'. Padâ ta' ètemmo rè, Bro. Pokokna satèya laèn Habib, engko' ta' cator Habib. Tako' ko'. Pokokna kellas kita la, Jo. Iyâ. Sè palèng parah sè nèng è Paddo, berrâ'. Kèng ta' ro'-noro'a kaulâ, ten. Buh, sè la aroko' dhâr-nyandhâr. La ta' sopan nongko rèng rè. Wah. Dhâddhi kita ka'dinto calon orèng posang. "Wa ra'awul 'adzab wa taqatta'at bihimul asbab." Orèng sè bâdâ neng alam dhunnya yang saat samangkèn ka'dinto dijadikan sebuah pantoman bân ommat. Èpadhâddhi katowa bân ommat. Èkoca' orèng sè dhâddhi orèng-orèng sè bhâghus ca'na ommat. Ghu'-lagghu' akan posang è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna, dâ' remma, orèng-orèng sè neng alam dhunnya ka'dinto noro', parcajâ, parcajâ ka Kè Usmoni, parcajâ ka Ka' Halim, parcajâ ka Kè Aminuddin, saporana pas mator ka Pangèran. "Wa qala alladzina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna." Sèra sè adhâbu? Allah. Orèng-orèng sè neng è dhunnya lambâ' parcajâ ka kèyaè. Orèng-orèng sè neng è dhunnya lambâ' parcajâ ka kèyaji, parcajâ ka ustad, pas ngoca' ka kèyaji lambâ' sè ètoro' neng dhunnya rowa. Pas ngoca' ka Kè Usmoni, neng è alam akhèrat ghu'-lagghu' posang padâ. Kè Usmoni, èkowa. Napè ko'? Boh, bârâmma nèko, adhu, dâmma nèko neng aè kowa. Bulâ posang, Kè. Adâ nèko èghibâ dâmma bulâ. Dhika lambâ' kan kèyaji, dhika lambâ' kan kèyaè, dhika lambâ' kan lako èpadhâddhi katowa, mimpin tahlil, bahkan dhika kecca' èsoro acerama ngabuk ghun sèko. Adâ padâmma'an nèko bulâ, bulâ posang. Dâ' remma ca'na Kè Usmoni, "Ellu'-ellu', bulâ ta' tao kèya nèko jhâ' dâmma'an kowa." Rosak ta' rosak? Rosak ta' rosak? Rosak. Akhirnya apa yang terjadi? Mator ka Allah. Orèng-orèng sè neng è dhunnya lambâ' noro', orèng-orèng sè neng è dhunnya lambâ' panèka nganut, parcajâ, pas mator ka Pangèran, "Dhu, Ghustè," èko. "Lau anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna." Dhu, Ghustè, jhâ' sakèng abdhina onèng, jhâ' Kè Asmone ta' èkennèng toro', jhâ' Kè Usmone la samangkèn posang kèya, jhâ' Kè Suyono posang kèya, Kè Aminuddin posang padâ posang. Dhu, Ghustè, jhâ' sakènga onèng lambâ' ta' noro'. Makana jhâ' parcajâ. Paham nèka? Satèya orèng enjâ', pokok bâdâ orèng asurban, parcajâ. Bâdâ tadâ' è kalebbhungan. Polana bâdâ orèng akalambhi potè, sarong potè, parcajâ. Bâdâ tadâ'? Entos ghâllu, mè' lopot jalur. Èyatorè noro', Ka'. Èyatorè sampèyan parcajâ. Kèng paonèng sambhunganna dâ' emma. Mon sambhunganna ka ghudhâng, iyâ noro' jârowa. Ghâwât jârèya. Jhâ' wet-maghâwet, Ka'. Neng-neng, Ka'. Mè' posang ètèra'na. Èngghi, bhender kan? Èngghi. Lalu apa sè èambuwâghi, Kèyaè? Kita salamet dâri posang. Kita salamet dâri kabingungan. Dâ' remma, angsal abâ' ghu'-lagghu' èambâ' bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atanya rèng kalebbhungan, "Kèyaè, dâ' remma, Kèyaè, manabi abâ' terro ta' posanga, Kèyaè? Kaulâ abâ' terro èambâ'â bân Ghustè Kanjeng Nabi, Kèyaè. Kaulâ abâ' ka'dinto terro ta' posanga, terro ètontona bân Ghustè Kanjeng Nabi. Napa'an reseppa, Kèyaè?" Ternyata para ulama, ghuru abdhina ambhunten anyata'aghi, mon ta' terro posanga ghu'-lagghu' è ajunan Allah bân èambâ' bân Rasulullah, èkabhâreng bân ghuru-ghuru kita sè mastè teppa' jelas sambhunganna. Apa ca'èpon ghuru ambhunten? Poko' bâ'na tello' parkara sèmpangè, poko' bâ'na tello' parkara jâ tegghu'. Napa'an sè tello'? Yang pertama, utama'aghi ibadah daripada lako. Wo, satèya enjâ'. Mon soro alako, na ap-sa'ap kajâna. Èsoro ibadah, adâ' dhit-nyandhit. Bhender napa enten? Makana masjid ta' ranta-ranta. Ta' bâbâ. Ya, ghentènè jâwâna. Bâgi-bâgi mic jârèya. Bâgi sè maju bârâ' lao' polè. Soro nemmo. Ta' nemmo. Iyâ posang, bagus. Loh, ibadah pakadâ', bânnè lako. Ghuru, jhâ' mon pas ta' alako ngoca' ta' ngakan, jâ'na. Èngghi sampèyan kè bânnya' orèng acabis. Ya Allah, innalillah. Enjâ', orèng apa orèng kalebbhungan rèya, yâ? Tapè ca'na onèng ka dalilla. Jhâ' ca'na Allah ta' adu'um lako. Allah adu'um rezekkè. Arapa orèng rèya? Mon lakar la onèng jhâ' Allah ta' adu'um lako, adu'um rezekkè, ma' laju urusan lako. Mala kadhâng mon ta' lako, dhu apa sè èkakana èkowa? Lopot ta' lopot? Lopot. Berarti mon bâdâ pernyataan semacam panèka, mon ta' alako apa èkakana, berarti orèng kalebbhungan rèya apangèran lako. Lopot ta' lopot? Lopot. Lako rèya, Ka', bânnè pas ambu alako. Èyatorè alako. Minimal ibadah bân lako rè imbang. Jhâ' sakènga nilai rowa pètto', pètto'. Jhâ' sakènga nilai 10, 10. Orèng kalebbhungan enjâ'. Lakona 10, ibadahna duwâ'. Iyâ, milbal. Aduh. Allahumma sholli ala Muhammadin. Dhâddhi ayo, Ka', mon urusan rezekkè nèka, Ka', jhâ' laju kosè ngambuwâghi ora' malolo. Kaulâ mator sapanèka karna kaulâ panèka èbâlâi ghuru jhughân. Ghuru jhughân sè apalèng onèng. Bâri' abdhina acabis ka dâlem. Kakè Muhammad Unis ambhunten nèka. Molaè rabu dâri umroh abdhina lakar ta' sempat bhunten. Bâri' nèka bâkto istimewa, bâkto emmas, sarè bhenteng dâri pagi sampè' sèyang ta' konjhângan kaulâ. Sè bâri' nèka sempataghi, Pak. Sempattaghi, Pak. Wuh, mon dhâbuna, ampon, lemma', Pak. Lah, mangkèn kabâlâ ka sampèyan, mon kaulâ. Mangkèn kabâlâ ka sampèyan. Mon orèng rè ngambuwâghi alako, pas ambi' pas ngoca', "Mon ta' alako ta' ngakan," ayu pèkkèr, engko' rè alako apa èko? Èngghi kan? Bâ tako' bâdâ orèng sè curiga polè, "Jhâ' bânnya' kacabis èko." Iyâ, ghentè. Mon la bâdâ ngantos acabisân. Kan rejekkè. Rejekkè rèya, Ka', bânnè ollèna sampèyan alako. Rejekkè nèka, Bapa', dhâbuna ghuru abdhina ampunten, sè la tèbâ ka abâ'. Ngartè? Nèka rejekkè. Padâ bân tè kopi, rè. Molaè ghellâ' ta' èberri' kopi, satèya èberri' kopi, ko'. Ghellâ' èberri' tè. Iyâ, lèmpo pagghun. Mangsa kopi nga' rè-arè cengar, ko'. Ta' ngènom cengar. Kèya kèng ko' bâter, yâ. Tako' ta' tèbâ ka engko', rè, jâ. Tèbâ ka bâgiyân bâ'na rè, ghi' budi. Lah, berarti rejekkèna bâ'na, yâ. Iyâ, bocok ca'na èngghi. Èngghi-èngghi sè bârâmma rèya. Lah, torè, èmot, akadhi dhâbuna para ghuru, para ghuru, koro. Palèngnga kopi nèka kan jelas nèka andi' kaulâ, pon. Tapè belum tentu ka rejekkè kaulâ nèka. Bu ma' bisa, kè? Mon langsung marè ceramah, "Assalamualaikum," du'a, langsung marè man. Arè pagghun ta' ènom. Rejekkèna sapa rèya? Rejekkèna nèka, Budi. Apa sa'am? Sih, amin. Ènoma marèna pagghun. Ènom. Dhâddhi rejekkè nèka ca'èpon dhâbuna ghuru, sè tèbâ ka abâ'. Bânnè rejekkè sè èbâng-tabâng abâ'. Dhâddhi abâ' andi' aponapa abisaos, palèng ghun bisa ngaandi', tapè belum tentu tèbâ ka sè ngaandi'. Maka dâ' remma, ayu jhâ' bâng-tabâng mon urusan ngaollè rejekkè nèka. Rejekkè la èjhâmin bân Pangèran. Rejekkè ta' kèra korang. Rejekkèna kaulâ ta' kèra kala. Sè kala apana, kè? Sè kala rè nyabâna. Mon neng-enneng tako' ta' ètonton, mon neng-enneng tako' ta' èambâ', tapè abâ' nyèmpang dâri ambâ'ân, iyâ lopot. Ngambâ' amal neng-enneng è tegghâl, iyâ ta' kèra nemmo amal. Dâ' remma, neng-enneng è lorong. Arapa? Jhâlânna amal. Jhâ' ghu-ongghuwân sè neng è tèmor, jârèya kèdingngaghi rèya. Arè ta' ghenna ongghu la padâ. Allahumma shalli ala Muhammadin. Dhâddhi lako, ngèrèng alako. Tapè ibâdâ jhâ' sabâ' è budina lako. Ma' bisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dalam hadis qudsinya. Dâ' remma dhâbuna Allah, au kama qala, "Inni khalaqtuka lil ibadah wa la tal'ab." Engko' jârèya adhâddhiyâghin bâ'na rèng kalebbengan, adhâddhiyâghin bâ'na Suyono. Apa? Lil ibadah, kaangghuy ibadah. Wa la tal'ab, jhâ' èn-maènan mon bân ibadah. Dâ' remma, pakodu, pakodu. Ètarèma ta' ètarèma, bânnè urusan koduna, tapè urusan Allah, hak prerogatif Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Satèya tabâlik, mon orèng kalebbengan enjâ', ibadah èkala' yèng-tayèng, èkala' dhân-bâdhân, èkala' samangonya, èkala' samangaterrona, iyâ berrâ', Ka'. Coba ibadah sebagai kebutuhan kita kepada Allah, ta' kèra berrâ'. Apapun alasannya, mon èkala' sapangaterrowan, èkala' sebagai keinginan, arè berrâ' kabbhi, Ka'. Tapè mon èangghuy kabhutowan, insyaallah jhâ' la nyamana orèng bhuto, pagghun mangkat, ma' polè ta' ojhân, ma' polè ta' panas, tekka' ojhân, tekka' panas, mon bhuto pagghun mangkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa inni qassamtuka rizqa fala tat'ab. Engko' sè abherri'â rejekkè, can Pangèran. Jhâ' wet-ghâwet bâ'na èko. Engko' abherri'â rejekkè, jhâ' wet-ghâwet. Yâ, mon pas Pangèran yâ adhiyâ rejekkè ka orèng sè alako, Ka'. Ca'na sè dhâbuwânna Kè Muhammad Unis bâdâ ka abdhina. Yâ, orèng sè ta' alako ta' andi' rejekkè, yâ. Èngghi, ngartè? Èngghi. Mon pas kita panèka, Allah nètèp rejekkè ka orèng sè alako, dâ' remma orèng sè ta' alako. Tapè ternyata alako ta' alako, jhâ' la bâdâ jaminan sè èjamin bân Pangèran dâlem tello' parkara, coma rejekkè, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nèka, ghi? Dhâddhi, mon ibadah pakodu, mon urusan nyarè lako, urusan rejekkè, kala' taè-santaè, kèng alako. Bânnè pas awirid malolo. Dina ca'na Kè Suyono malem manèng è kalebbengan ro. Urusan rejekkè ta' osa gawat-gawat, jhâ', ca'na. Dina awirid ros-rosan. Kakan tasbina jârèya pas. Lah, artèna dâ' remma, orèng ka'dinto mon makaadâ' ibadah, jhâlânna rejekkè, pelantara rejekkè nèka èbukka' di mana-mana bân Pangèran. Makana bâdâ istilah, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orèng rè mon ibadahna mapan, orèng rè mon tako' ka Pangèran, sèpa' ka Pangèran, apa yang terjadi? "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Rejekkèna dibuka di mana-mana, dari jalur apa bhâi, èpadâpa' bân Pangèran. Amin, Allahumma amin. Tapè mon laju ngambuwâghiyâ ora, ngambuwâghiyâ lako, yèng-tayèng ka ibadah, saporana rèya, yâ, kadhâng sè la jelas-jelas ongkosan saarè ro tos 50, kadhâng ghi' èotangè. Èngghi napa enten? Èngghi napa enten? Èngghi. Kenapa? Itulah jalur Pangèran ka kita. Bâdâ sè ngala' yèn-tayèn bân dârma ro, taè-santaè ro. Wah, èpatèbâ bân Pangèran. Makana ca'èpon dhâbuna para ghuru, rezeki kita ka'dinto takkan pernah tertukar dengan siapapun. Amin, Allahumma amin. Terros sanèka. Ta' lesso. Ta' lalak. Ta' ngeltak. Ta' ngeltak sè sampèyan ju'-toju'. Bu, sampèyan kan ju'-toju' kèya, Kè, ju'-toju' kè ngabimba. Angèn tadâ' maso'. Padâ remma. Iyâ. Aèng adâ' rèya artèna soro mello sajân. Orèng rè mon bânnya' ngènom aèng, Lè', jân mello. Iyâ, dhâddhi ta' imbang rèya. Iyâ, masukan bân pengeluaran ta' imbang. Abânnya'an kalowarra mello. Lah, arèya engko' nyamana soro ngakan tisu. La ta' nemmo karowan ongghu arèya. Panggung jhâ' rajâna. Lampu bârâmpa èbu rèya kadhâjâ. Pas kipas tadâ'. Coba kemma larang kipas bân lampu sabânnya'na rèya. Iyâ, kemma ghi' panggung rèya. Kipas kan ghun arajâ'ân orèngnga. Masa' bâdâ orèng arajâ'ân bân panggung? Kan ta' mungkin. Lah, panggungnga rajâ kellar, kipas ta' kellar. Si, asi apa? Sis, bo, nare boleh. Denjân, denjân ya, denjân dah. Ada denjân, ada denjân. Iya, denjân mana? Ya, asi. Ma' entara ka asi jhâ' kipas tadâ'. Ada sè gondrong rè polè. Ya. Bura wi nyamana jadi. Ya wi nya wi. Arè padâ sakanca'an wi. Enjâ' engko' bânnè kèyaè Jhâbâ wi. Kèng tekka' bânnè kèyaè Jhâbâ wi, mon èbân sarombânaghi wi. Arè ta' patè nyaman kèya adâ' budi wi. Buh, la. La ta' ghenna ongghu la Ka' Halim rè ko'. Ta' mokka' YouTube sakalè ngara. Mokka' YouTube sambil lalu. Iyâ, HP-na bânnè sè cara rèya. Mon sè cara rèya tekka' pakètta sagintal. Ta' kèra kalowar YouTube, Jo. Kalowar Yusuf. Maka Yusuf, Yusuf kana. Waduh. Bâdâ'â panitia ngalember nyarè kipas la kantaro, adâ' toju' kabbhi. Dhâddhi arè angghep èkalapatèna engko'. Tinggal mon ghi' ngènjhâma ka'dimma bengko bi' jhâu rèya. Pas ngènjhâma dessa' rowa, bâjâ apa? Ih. Mon neng-enneng, muliakan guru kita, agungkan kiai kita. Ap-saap. Adhu, apa la jurè. Ya Allah, ya na. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Waduh, bârâmma rè, Bro? Pan, sè cèkkè' ambu. Terros sanèka kèya. Terros. La ta' nemmo karowan. Adâ', jâ', adâ' sè ngala' kipas, jâ', adâ', jâ'. Adâ'. Laju ngangko' pennet ghunaan malolo. Aduh. Pon, nèka sè pertama. Utamakan ibadah daripada lako. Bânnè pas ambu alako, ya torè alako. Kèng utamakan ibadah. Karena orèng nèka mon makadhâ' ibadah, lakona sè noro'. Bânnè kaulâ bân sampèyan noro' lako. Satèya orèng enjâ', nya'-bânnya'na orèng satèya ngojâ lako. Iyâ ollè lako, iyâ rè. Èngghi, bhender? Èngghi. Ya Allah. Makana rejekkè ka'dinto para bapa', para èbhu, nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè rejekkè sè abentuk terang-terangan, bâdâ rejekkè ka'dinto sè abentuk secara samar. Napa sè terang-terangan, Kèyaè? Padâ bân sampèyan alako. Aro mon alako sampèyan, saarè 150 otabâ saarè 100, ka'dinto kan la paddhâng. Nèka lako rejekkè sè terang-terangan. Bâdâ rejekkè ka'dinto secara samar. Ta' jelas rèken. Apa? Orèng ngasa biyasa, ta' rowet, santai, tapè temmo andi' apa, andi' apa, andi' rèya, bâdâ rèya. Ghânèka rejekkè. Ghânèka rejekkè. Lha, cara kaangghuy ngaollè rejekkè sè samar ka'dinto, Kèyaè. Rejekkè yang tak disangka-sangka. Dâ' remma, Kèyaè, carana? Èttong jârèya pèra'. Napa? Pakadâ' ibadah. Dhâddhi, mon abâ' panèka makadâ' ibadah, biyasana rejekkè sè dâpa' ka abâ' nèka ta' èsangka-sangka. Jangankan tatangghâ sè taowa, jangankan orèng sè taowa, bâ' dhibi' rè ta' tao, jâ. Ter bisa anoro' sampèyan. Amin. Oke. Ampon santai. Dhâddhi lakè-lakèna sampèyan nèka nè. Saompama ta' begitu alako, iyâ kèng alako. Iyâ, bânnè pas laju ngaraddhuwâghi ca'na sè ghellâ' ro. Jiyâ, ta' ngèdhing ka Ki Suyono bâ'na, iyâ. Dâ' rejekkè rè bâdâ dâduwâ' ca'na. Ya Allah, dâduwâ' takar ongghu. Dâduwâ' ongghu. Dâduwâ' ongghu. Kèng mon sampèyan ongghuwân ongghu ikhlas. Bhâghus, ta' napa, kèng mon sampèyan nèka peggel la bâri' ka mara ghânèka. Arè ta' nyaman kèya. Tinggal ta' dièttong bi'an. Anèka onjhângan buru ollè samènggu. Ghi' ka bulân rasol nèka. Ècobbhâghi mèttong nèka dhiyâ. Oh, cakep. Empon tiga, sabâ' kessa' polè. Sabâ' kessa', èngèt passonan, ro. Ma' ollè nyaman, ro. Buh, dâduwâ' la, cuy. Dâ' mangonè tèngghi kènè. Ngènjhâm. Kalebbengan. Bânnè kenapa, kan? Dhiyâ sogiyân, dâ. Astagfirullah. Dhâddhi ngènjhâm ka dhisa kalebbengan. Kipas. Dhâddhi dhisa sogiyân ta' andi' kipas. Ya Allah. Belum. Dhâddhi dhiyâ rè pangajhâna sogiyân. Iyâ, sè ngonjhâng orèng kalebbengan nyaman rèya. Anggep rokat dhisa. Pon, nèka sè partama ghi. Mon terro ètontona ghu'-lagghu', èajhuna Ghustè Kanjeng Nabi, èambâ' kita, makadâ' remma, ayo pakadâ' ibadah, jhâ' makadâ', mon makadâ' ibadah, kita nèka èsarè bân lako. Akhèrra kita lako èpanemmo kaangghuy dhâddhiyâ palantara, kaangghuy ngaès rejhekkè dâri Pangèran. Tapè mon makadâ' lako daripada ibadah, iyâ alako ros-terrosan. Kèng ollè, ollè, kèng jârèya pèra', Pa'. Kèng pas ta' berkat kabâdâ'ânna. Ta' èpaberkat bân Pangèran. Na'udzubillah. Sèttong. Dâ' remma kèyaè mon terro abâ' ghu'-lagghu' èambâ' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Kita ka'dinto ètonton ghu'-lagghu' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Astana Ghustè Kanjeng Nabi dilambaikan buat kita. Èonjhungngaghi kaangghuy kita. Èlongowaghi kaangghuy kita. Apa resep yang kedua? Yang kedua, mon terro èambâ'â bân Ghustè Kanjeng Nabi, ternyata ini yang perlu kita utamakan. Ponapa, Kèyaè? Jhâ' dârâka ka orèng seppo duwâ'na. Satèya enjâ'. Mon ka orèng seppo duwâ' rè, adhu, aperhatian ka cocco' mèra dhiyâ rèya. Bâgiyân jârèya. Aperdulian ka bâbinè' èbhândhing rèng seppo. Padahal rèng seppo rè, Ka', andi' duwâ' sebab, Ka'. Napa'an? Tong, sebab barokah, duwâ', sebab bâlâ. Nèka orèng seppo. Suyono jadi saat ini, ini bukan semata hasil proses Suyono. Kaulâ yakin, ini semata hasil du'ana orèng seppo. Amin, Allahumma amin. Makana sènga' mon ka orèng seppo. Sehebat apapun karya kita, sakecca' apapun kita acaca, sènga' mon ka orèng seppo, jhâ' bâs-talèmbâs, Ka'. Mangkèn nèka bânnya' kadhâng rèng seppo èghâbây sosok. Onèng sampèyan ka sosok. Bânnya' mangkèn orèng panèka rèng seppo lebbi arghâ kabâdâ'ân, mala kadhâng nyo'on sapora, abâ' nyakè'è ka orèng seppo hanya gara-gara kabâdâ'ân. Na'udzubillah. Mon abâ' nèka, Bapa', ollè sabâb barokah dâri orèng seppo, saporana, ma' polè kita nèka andi' usaha, ma' polè kita nèka andi' lako, tekka' ta' andi' usaha, tekka' ta' andi' lako, mon ollè barokah dâri orèng seppo, yakin man-nyaman odi'na kita. Amin, Allahumma amin. Tapè mon ollè sabâb bâlâ dâri orèng towa, saporana, Kè, ma' polè kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' dhâddhi kèyaè, ta' dhâddhi ustad, ma' polè kaulâ ajunan ta' soghi, ta' kaya, soghi sakalè, kaya sakalè, ustad sakalè, kèyaè sakalè, tokang ceramah sakalè, kèng mon ollè bâlâ dâri orèng seppo, naas odi'na, jhâ' cem-macem. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana dhâbuna ghuru, "Ambhunten, rè, bâ'na rè mon terro waliya, bâ'na rèya mon terro dhâddhiyâ orèng saktè, paasèbâ ka orèng seppona, èwa." Satèya enjâ', bânnya' rèng asèbâ ka kèyaè. Mon ka kèyaè, èbâlik. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Èyatorè tabarrukan, èyatorè, tapè bânnè mengabaikan orèng seppo. Èyatorè tabarrukan ka kèyaè, termasuk kaulâ èngghi, ya. Tapè sènga' jhâ' tabâlik, Ka'. Sampèyan èsongkem kèyaè, tapè sampèyan amoso bân bângaseppona, gak ada artinya itu. Bahkan dhâbuna para ghuru, orèng sè dârâka ka orèng seppona dikhawatirkan su'ul khotimah. Na'udzubillah. Padahal sè èsarè kaulâ bân sampèyan sobung laèn, kecuali bhâghus di budina. Ma' bisa, Kèyaè, rèng bhâghus, rèng jhubâ' bukan sekarang. È bilâ? Di budina ètemmo. Mangkèn Kèyaè Suyono, ca'na orèng bhâghus, padâ ta' ètemmo. Satèya bhâghus, ta' osa matèna, ghân marèna ceramah rè, ta' ètemmo jhâ' pagghun bhâghus, Ka'. Jhâ' ghu-ongghuwân sampèyan. Mangkana dâremma, mon nèngalè orèng bhâghus, jhâ' kocok ca' jempol sampèyan, jempol mon rowa, ellu' ghâllu. Marèna ghânèka mè' nyonglet. Mon nangalè orèng sè jhubâ', jhâ' pas tuding. Arapa? Marèna ghânèka mè' pas sèpa'. Innamal a'malu bil khawatim. Bhâghussa manossa, jhubâ'na manossa, amalla manossa, sè ètemmo bhâghus otabâ jhubâ', bânnè satèya, è bilâ? Bil khawatim, di budi. Nah. Makana dhâbuna ghuru, "Mon bâ'na dhârâka ka orèng seppona, kabâtèr bâ'na rèya dhâddhi orèng sè jhubâ' dhi-budhina." Kan bânnya' kisah-kisah orèng dhârâka ka orèng seppo rè, pas mahoka ta' èjhâb ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la dhi-budhina ta' sèpa', Ka', apa yang buwâghiyâ polè rèya? Ca'na mon neng-enneng ridhâna Allah, bâru maca'na ridhâna eppa' otabâ ridhâna embu'. Kan jelas nèka, mon. Nèka sahih hadis, Ka'. Ca'na ridhâna Allah, bâru maca'na ridhâna embu'. Ridhâna Allah, ca'na ridhâna embu'. Bhendhuna Allah, ca'na bhendhuna embu'. Kan jelas nèka, mon. Makana mon nyarè orèng wali, ta' osa neng-menneng, embu' è bengko. Arowa. Wah, matè embu' kaulâ mon, Pak. Matè embu' mon kaulâ, Kè. Patihaè, sadakaè, ziyaraè, emba' mennang-mennang ka Sunan Ampel. Èngghi napa enten? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apakah salah, Kèyaè? Ta' ngoca' salah. Kèng mon alèngka, lopot. Patabâr tekka' ka sapa nèka? Patabâr. Mon ta' palang sampèyan aziarah ka wali lèma', mon ta' palang ajhuwâl bhungkana ghedhâng, ajhuwâl-juwâl sapè, ajhuwâl embi', ajhuwâl bhungkana tarèbung, ajhuwâl apa bhâi, terro dâpa'a ka wali lèma', wali bâllu', wali sanga'. Akor enjâ' bân rèng seppona. Bânnya' ghânèka mon neng è tang-bhutang nèka bânnya', bânnya'. È kalebbengngan lebbi bânnya'. Makana bâdâ dhâbu, coba olatè ajunan manabi ngaghungè khotbah sè èserrat Kè Toifur rowa. Neng è bab birrul walidain, apa sè ta' èsokanè bân Allah, tapè dhâddhi jembhârrâ ka orèng towa, Allah dhâddhi kasokan, Pak. Ngartè nèka? Oh, ta' ngartè, bhunten? Ya Allah. Sè ngaghungè khotbah sè èserrat bân Kè Toifur, bhunten, ro. Neng è bab birrul walidain, ka'dissa' bâdâ harkatta kèng sobung ma'nana. Makana èkabâlâ'â beddhâ', èkabâlâ'â dhâddhina bân kaulâ. È ka'dissa' èdhâbuwâghin, apa'a bhâi sè ta' èkasokanè bân Pangèran, tapè dhâddhi jembhârrâ orèng towana, Pangèran dhâddhi ridha. Conto, sampèyan rèng lakè' rè andi' bibinè, andi' binè. Binèna ta' èjâb, ta' patè bhâghus. Pas sampè' dhâddhi sabâb rèng seppona panèka sakè' atè malolo gara-gara binèna sampèyan rè. Kan bâdâ kadhâng rèng towa nèka berrâ' atè sabâb binèna ana'. Èngghi kan? Kan bâdâ kadhâng saporana nèka, saporana. Kaulâ aghi conto ghun nèka. Kadhâng padâ moso orèng lakè' abinè. Mala abinè, dhâddhi panyakè' ka orèng seppo binèna ana' lalakè' rowa. Artèna ta' soka, berrâ' rè kan. Karna binèna ana' ro ta' patè sèpa' rè kan. Dhâddhi berrâ'na ka orèng towa. Lha, abghadul halal indallah at-thalaq. Palèng èbhendhuna bhârâng halal mongghu Pangèran, kan tellak. Èngghi. Tellak. Nèka halal, kèng èbhendhu bân Pangèran. Lha, tapè dhemmi jembhârrâ orèng seppona, poko' endâ' nellak ka binè sè ta' majembhâr ka orèng seppona, nèka dhâddhi ridhoè bân Pangèran. Ta' ngartè, Pak Gunda, iyâ. Para'. Oh, bâ'na molè ghellâ' entar dhâmmar, yâ? Para'-para' jâ'na. Artèna bâ'na rèya para' ta' ngartè sakalè laju. Bâ, arèya ambuwâghi, wèyan. Arèya jân malanjhâng jam. Engko' atanya, ta' ngartè, para' jân. Arapa? Ghi' bellun, Kèyaè, dâ' iyâ, ro. Para'. Dhu, bâdâ orèng ngartè ta' ngartè, bâdâ para' ta' para'. Oh, iyâ. Mon ta' ngartè, ta' ngartè la, Jo. Dhu, jhâ' ceramah jelas mara rèya sè koca' para'. Jârèya palèng orèng Inggris. Ghi' nyaot è budi ro, para', para', can. Sampè' nyamana jârèya, Lè'? Sadom. Ya, Dom, nanya, Dom. Ya, kopi, Dom. Model cerdas, Dom. Dom, ayo, paburu ka Sadom, mon kok. Arèya mon ta' paburu ka arèya, acora' padâ ta' ngartè ka kabbhi. Nèka sarata nèka toibur, nèka khotbah bâ' tebbel nèka karo. Kaulâ bâdâ sambi motor lakar, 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 lakar èna kowe baca, kaulâ bâdâ motor sampè' samangkèn bâdâ. Sanapa taon pon bâdâ motor. Dom. Pèrengngaghi, Dom. Sebagai berikut. Dom. Sadom rè andi' binè. Nèka sè bâdâ è sarata nèka toibur. Tengngè khotbah rowa. Sadom nèka andi' binè. La, binèna Sadom rèya lako masakè' atè ka emma'na Sadom. Ngartè? Bâh, bâ'na binè bâ'na, yâ? Mara sè kemma, Dom? Enjâ' adâ', yâ, adâ'. Sè kemma ana'na karè? Bu, bâ'na padâ bân eppa'na la judong. Anèka pidato jhâ' terrossaghi. Anèka rosak. Laju Sadom padâ bâdâ è dhiyâ. Kèng mandhâr salameddhâ binèna tèngghi, kan? Arè ghun conto, Pa' Sadom, yâ. Conto, maksodda orèng ma' jhân ngartè. Dhâddhi mon la satèya paburu ka sampèyan bân saya, sampèyan ghi' pagghun ngoca' para'. Arèya kèng sara ghâllu saja. Messè orèng ta' patè cerdas, ro. La, Pa' Sadom nèka andi' binè. Conto rèya, lho, jhâ' pas laju maso'aghi ka atè. Conto, ngono ta' entara nyarè parkara kanto, tan. Aha. Anèka pon popong bâdâ orèng apa dhâ nèka? Pa' Sadom nèka andi' binè. La, binèna Sadom nèka, Bapa', Èbhu, nèka korang masenneng ka orèng seppona. Artèna atèngka korang sèpa' ka orèng seppona, sè bâdâ ghun lako masakè' atè ka orèng seppona. Ngaghâli? La, nellak binè nèka halal, kèng èbhendhu bân Pangèran. Palèng èbhendhuna parkara sè halal mongghu Pangèran, sobung laèn, kecuali nellak binè. Ngaghâli? La, Sadom nèka kèngèng nellak binèna, sanajjhân èbhendhu bân Pangèran, bân panèka halal mongghu Pangèran, kèng dhemmè majembhârâ atèna orèng towana, pas Pangèran rè pas dhâddhi senneng kèya. Ngartè, Ji? Ajji ongghu. Ajji sè dissa ongghu la, Dom. Ngartè berarti. Satèya rè bâ'na bârâmma rèya? Hah? Èngghi sè bârâmma rèya? Ngartè la? Ya èngghi ca'na. Ta' bobo. Bo. Sè kècca' bânnè ghun kèyaè jhâbâ. Ya Allah, ta' bobo, ca'na. Ta' ghun kala nyamar, ya, dissa' ro. Nang-tennang. Aswad punya kok. Sih, mantap. Èrè kan orkes rè, ya. An, ya, ngghi. Sènga' mon ka orèng seppo, ngghi. Sènga' mon ka orèng seppo, sènga', sènga'. Jhâ' ngoca' kaulâ bân sampèyan mènangka ana' poto, pas bisa males bhâghussa orèng seppo, pas èambu-ambuwâghi ka orèng seppo. Empon ta' ollè. Mala kadhâng akibat risiko sè nomer duwâ', orèng ka'dinto mon dârâka ka orèng seppo, pas ta' ollè sabâb barokah dâri orèng seppo, napa yang terjadi? Qalla lisanuhu, tompol lèsanna ka masyarakat, ta' ètarèma, ten, ta' paju, ten. Ta' paju, ten. Bârâmpa bânnya' rèng alèm kalebbengngan, rè. Bârâmpa bânnya' rèng kècca' tang-bhâtang. Tapè mon ta' ollè sabâb barokah dâri orèng seppona, Sè èkaollè sabâb bâlâ dâri orèng seppona, saporana. Ta' paju catorra jâ, Pa'. Ta' ètarèma catorra jâ, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehebat apapun kita, dengan cara ponapa bisaos kita majembhâr ka orèng seppo, ka'dinto takkan pernah punah, takkan pernah lunas males bhâghussa orèng seppo. Makana bâdâ dhâbu, mon bâdâ na' poto neng kalebbengngan panèka, para bapa', serrèng nèka èkoca'aghin bân dân kaulâ, mon bâdâ na' poto males bhâghussa orèng seppona, bisa masenneng orèng seppona, sampè' andi' anggheppan bisa males kajembhârânna orèng seppona, maka dhâbuna para ghuru, berarti neng bâkto jâdiyâ kèya bâdâ cèthagghâ ghâjâ maso' nyono' ka lobângnga jhârum nèko. Berarti ta' mungkin. Ta' mungkin. Ma' takar cèthagghâ ghâjâ. Èngghi kan? Ma' takar cèthagghâ ghâjâ. Arapa? Cèthagghâ apa? Cèthagghâ embi'. Ma' entar ka cèthagghâ embi' bhender. Bhunten ongghu-ongghu, tako' bi' bâdâ orèng bângghâ, ro. Polana orèng seppona èbiayai, orèng seppona èladhinè, orèng seppona la èbhândhâi bân samacemma, kakabbhi tangghung bân samacemma. Tako' bi' andi' anggheppan maromasa bisa males bhâghussa orèng seppo. Nggak akan pernah itu. Sampai ibaratnya adalah, mon bisa males ka orèng seppo, berarti bâdâ cèthagghâ ghâjâ maso' nyono' ka lobângnga jhârum. Bâ' mungkina ghânèka. Ta' mungkin, ta' osa cèthagghâ ghâjâ. Jârèya sè ghellâ', jârèya andi' penafsiran laèn jârèya la. Engko' yakin la. Sajân sadom jâ yakin ko' la jâ. Engko' yakin, akebbi' la buru, akebbi' la buru. Ngoca'a la, ta' osa cèthagghâ ghâjâ. Ngoca' la è budiyân, kèng ta' ranyèng. Kan berarti pèkkèranna èssè jârèya malolo la, Ju. Karena orèng nèka apa sè èkacaca, Ka'? Napa sè èkabânta? Harus sesuai èssèna akal la, sesuai pèkkèranna, pon. Dhâddhi akal rèya, arè ajhâlân terros. Dhâddhi apa sè kalowar, ro, aro èssèna, pon. Dhâddhi sadom ro èssèna jârèya malolo ngara. Arèya ollèna la. Ah, jelas rè la. Kèng bâ'na mandhâr tangat la kapa'na, Cong. Bâ'na jân, iyâ, amin, iyâ. Ya Allah. Buru, Mak Dum. Ana'na ta' endâ'. Bâ'na mandhâr tangat la kapa'na, Cong. Amin, ya. Berarti ana'na tao kèya la ta' patèjhâ bâ'na. Pula jâ iyâ, ra. Arè ambuwâ la. Ngoca' sadom, dhâggi' ka bengko, nyek-nyek. Paè nyek-nyek. Ella, Dom. Cèthagghâ ghâ-. Pon. Dhâri tontona bân Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Dhâri èambâ' ghu-lagghu bân Ghustè Kanjeng Nabi. Awal asalnya, syaratnya adalah tong utamakan ibadah daripada alako. Nomor dua, mandhâr èambâ' bân Kanjeng Nabi kalabân cateddhân kita jhâ' dhârâka ka orèng seppo. Dhâr manfaatda. Dhâr dhâddhiyâ orèng sè èambâ' bân Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bâdâ sè du'a. Bâdâ sè du'a. Ya. Ya. Pon, kirana panèka sè bisa èpadâpa'. Nyo'on sapora sambi aghâjâ', sè jelas sampèyan pon paham ampon. Jhâ' dhâbuna ghuru ampunten, tokang ceramah rèya mon pas tadâ' ghâjâ'na, bâter adâ' ommat sè ngajhiyâ èko. Bâter. Kan nyamana ghun bâter. Èngghi kan? Èngghi. Dhâddhi, dân kaulâ nyampèyaghin fatwa. Nyampèyaghi pan-ponapan sè èkaollè dâri para ghuru, para ghuru. Sambi aghâjâ'. La, ghâjâ' ghâro jhâ' sabâ' ka atè. Ollè atè nèka ta' jân rosak mongghu Pangèran. La, èssèna sanajjân sakodhi' sambil lalu aghâjâ', mandhâr dhâddhiyâ paènga'an sè manfaat, sè barokah. Kong-langkong mandhâr abhârengnga bân pètodhuna Pangèran. Amin. Nyo'on sapora dâri bhâdhân kaulâ. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Ya Allah, sapora'aghi dusana orèng seppo duwâ' dhâlem sasarengan, ya Allah. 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 Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah. Ya Allah. Kalabân barokana pangajiân, kalabân barokana along-polong, ya Allah. Kalabân barokana asholawatan, ya Allah. Kalabân barokana Al-Qur'an, ya Allah. Kong-langkong barokana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân barokana Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yâ, kaator mator sakalangkong. Para rabu seppo anom sè patot parjhughâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sapanèka lalampan sè ampon kalampan è sa'at malem samangkèn. Malar moghâ adhâddhiyâ ghiyâ kasamporna'an odi' sè lebbi saè mongghu bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Tor dhâri bhâdhân kaulâ dhibi', manabi bâdâ pamator sè korang nyondhughâghi mongghu pangghâliyân para panjhennengngan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtessèpon. Akhirul kalam, summassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.